Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Nagranie, które zaraz zobaczymy, pochodzi z Japonii sprzed kilku lat. Zawód kierowcy taksówki wydaje się niebezpieczny głównie ze względu na pasażerów, ale to, czego doświadczył pewien taksówkarz podczas nocnego objazdu, nie miało nic wspólnego z zagrożeniem ze strony prawdziwych ludzi. Mężczyzna zauważył na poboczu młodą kobietę, więc zatrzymał się, otworzył drzwi, ale kobieta w tym czasie zniknęła. Zdezorientowany, ale pewny, że coś mu się przewidziało, zamyka drzwi i rusza dalej. A jako, że robiło się już późno, kierowca kieruje się powoli w stronę swojego domu. I to właśnie wtedy na kamerę zamontowaną w taksówce udało się zarejestrować coś nadzwyczajnego. タイヤ入り込んでる。 Młoda kobieta pojawia się nagle na tylnym siedzeniu, a taksówkarz zdaje się nie zauważać jej obecności. Nawet mnie trudno tutaj doszukiwać się złudzenia optycznego, bo postać wygląda bardzo wyraźnie i gdyby nie to, że pojawia się i zaraz znika, można by powiedzieć, że jest po prostu człowiekiem. Tylko kim jest tajemnicza pasażerka taksówki? Czy młoda kobieta to ofiara wypadku lub napaści, która błąka się w tamtej okolicy? A może to tylko i wyłącznie sprawnie spreparowane nagranie? Dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawy Waszych przemyśleń. Wielokrotnie już widzieliśmy nagrania z dziećmi w roli głównej i dobrze wiecie, że nasi najmłodsi potrafią czasem przestraszyć. I to właśnie spotkało mamę Everly. Kiedy około 22 położyła dziewczynkę spać, otrzymała powiadomienie o wykryciu ruchu i postanowiła sprawdzić na kamerze w jej pokoju, czy na pewno dziecko już zasnęło. Is there a cat in here? Is there a cat in here? No. Oh, sorry. Love you, guys. Are you okay? What's wrong? No, it's okay. I was just checking on you. Good night. I love you. Scary. Huh? Scary. You're scary? Huh? Why? It's a monster. It's really scary. There's no monster in the window. I'll look. See? I'll look. Dziecko wpatruje się w coś, co znajduje się poza kadrem kamery. Mama wchodzi do pokoju i pyta, czy jest tam może kot, który mógł wybudzić czujnik ruchu. Zwierzęcia nie ma, ale dziecko wydaje się przestraszone i mówi, że za oknem widziało potwora. Co ciekawe, zaledwie chwilę przed wejściem matki do pokoju, przed kamerą zdaje się przelatywać coś, co ludzie jednogłośnie nazwali orbem, a dla wielu obecność orbów jest równoznaczna z obecnością czegoś spoza naszego świata. Tak więc być może nie była to jedynie dziecięca wyobraźnia, a tamtej nocy w pokoju dziecka znajdowało się coś jeszcze. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, to subskrybuj kanał i zaznacz powiadomienia. Z góry dziękuję. Zostańmy jeszcze na chwilę przy sprawach dotyczących dzieci. Kolejne nagranie również pokazuje małą, niespełna 3-letnią dziewczynkę. Tym razem dziecko spędza czas w salonie razem z babcią, jednak w pewnym momencie zaczyna się naprawdę dziwnie zachowywać. You're so funny. I can't wait till summer gets here so we can go outside and I play. miss Mimi. I miss you too. I miss you too. What? What? Who's coming? Hair coming. Who? You see somebody back there? Hair. Who? Hair. Him? Yeah. Where's he at? Is he in our house? Yeah. Where? Show me. Where's he at?
He's right in front of you? Yep. Who is it? A guy. Who's there, mister? What are you doing in our... Where's he at? Dining room? Yep. Show me him. Go show me him. Give me your hand. Take me to him. This him. Take me to him. Show me. This him. Wait, let me... Show me. Is he right here? Yep. He's in our dining room? Yeah. What are you doing in our dining room, mister? What does he look like? I bug. He's got bug eyes? Yeah. What are you doing in our living room, mister? Get. You go back home. You go back wherever you came from. What's he doing? Come on, you're creeping me out. We're going upstairs. Come on. You're scaring me. We're going upstairs. Yeah, you're scaring me. We're going upstairs. You are... Dziecko zapytane przez babcię, czy kogoś widzi, dokładnie wskazuje miejsce oraz opisuje postać, którą widziało. Cokolwiek to było, zgodnie ze słowami dziewczynki, posiadało oczy niczym owad. Tajemniczy byt z oczami owada, widoczny tylko dla małego dziecka. Co ciekawe, wpisując taką frazę w Google, okazuje się, że sporo osób widuje coś podobnego. Najczęściej, gdy wybudzają się w środku nocy. Wielu uważa, że tajemnicza postać z oczami podobnymi do owada jest niczym innym jak demonem. Ale jeśli tak, to czego chciał demon od tak niewinnego dziecka? Następne nagranie zostało udostępnione przez pewnego mężczyznę na mediach społecznościowych. Jest on kierowcą ciężarówki i bardzo często porusza się po drogach nocami. Pewnego razu przydarzyło mu się coś bardzo dziwnego, postanowił więc sprawdzić nagranie na kamerze, niepewny czy to co widział wydarzyło się naprawdę, czy może tylko mu się przewidziało. Prawą stroną pasa idzie szara, półprzezroczysta, pochlona postać. Kierowca wyraźnie ją zauważa i omija, zjeżdżając delikatnie na pas obok. Tylko co to mogło być? Sprawdziłem trochę informacji i okazuje się, że miasto Ada w Oklahomie wielokrotnie pojawia się w kontekście nawiedzeń. Mowa tutaj o 2 przydrożnych cmentarzach, na których odnotowano aktywność paranormalną. Samo miasto ma niesławną historię związaną z rdzennymi mieszkańcami Ameryki i te błąkające się postacie często związane są właśnie z Indianami. Całkiem więc możliwe, że tej nocy kierowca natknął się na jednego z duchów odpowiadających za miejscowe legendy. Kolejne nagranie dotyczy tego, co udało się nagrać na zamontowaną w szpitalu kamerę monitoringu. Pracujący tam ochroniarz udostępnił je w swoich mediach społecznościowych. A teraz pozwólcie, że opowiem wam nieco więcej o samej sytuacji. Mężczyzna zobaczył na korytarzu 2 dzieci i zatrzymał się, by chwilę z nimi porozmawiać i wręczyć im balony. Kiedy odchodził, dzieci poszły za nim i wtedy również ochroniarz odwrócił się i przez chwilę rozmawia jeszcze raz z dziećmi. Tylko że na nagraniu nie widzimy żadnych dzieci, a same balony podążające za mężczyzną. Ta sytuacja przypomina mi o nagraniu, które widzieliśmy już kiedyś. W pewnym szpitalu dziecięcym w Argentynie również widzieliśmy balonik podążający korytarzem, a pracownicy twierdzili, że widywali tam ducha małego dziecka. Wiele doniesień na temat dziwnych zjawisk pochodzi właśnie ze szpitali. Czy odchodzące tam osoby przywiązują się do miejsca? Czy pracownik ochrony z pierwszego nagrania spotkał właśnie małych pacjentów, których nie ma już na tym świecie? No bo jak inaczej wytłumaczyć dzieci, które widział tylko ochroniarz, a do tego bardzo nienaturalne zachowanie samych balonów? Sporo ostatnio widujemy nagrań z nocnych biwaków w lesie. Kolejne nagranie pochodzi z kanału Will's Whereabouts, gdzie znaleźć możemy filmy z podróży i kempingów. Tym razem mężczyzna udał się na noc do okolicznych lasów. Po spożyciu posiłku postanowił położyć się do łóżka, szczególnie że temperatura zaczęła drastycznie spadać. Jednak niewiele później ze snu wyrwało go coś naprawdę dziwnego. I don't think I'm going to be getting much sleep tonight.
I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za Wasz czas i za obejrzenie odcinka. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. Dzięki temu YouTube od czasu do czasu będzie Wam podsyłał nowe odcinki. I oczywiście, tak jak zawsze, dziękuję również wszystkim zacnym wspierającym, dzięki którym udało mi się ustalić, że starożytne piramidy tak naprawdę zostały zbudowane przez alpaki. Naprawdę bardzo Wam wszystkim dziękuję. A teraz czas już się pożegnać. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!